Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo mũsyaĩĩsya kana wendee na kwĩthĩwa na wathanthatũ wa kwaĩla. Ti matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwaka nĩ 2022. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngavikie kũmanyĩthya maũndũ ala makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũla ũkwĩtawa nĩ nye Veronica Syombua. Ndikwĩa no tũkwatenie nthĩnĩ wa Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba 23915. Nĩ na wĩkwatyo nĩtũkũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Atongoi kĩvathũkany'o evo, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu, mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule na MCA wa Matũngũlũ ya yumĩlonĩ wa sua Cosmas Ngula Masesi nĩmakũlya ene nthĩ masakũe atongoi matevw'ĩkĩte wia wa ĩlondu vala meũneenea kyathĩnĩ kĩmwe kanisanĩ wa AIC Sengani nĩ Matũngũlũ. Seneta Agnes Kavindu aiweta kana kaunti ya Masakũ ta ĩvalũkĩtwe nĩ kwĩthĩwa atongoi mai na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ na maũndũ maingĩ ala mavĩtũkĩthĩtw'e nĩ mbunge ya kaunti kũlea kwĩanĩw'a vate kĩtumi o na kĩmwe. Ũu wĩkwatwa mbau nĩ MCA Cosmas Ngula Masesi, nake mũyumbe Stephen Mule aikũlya atongoi kũeka ũkenga na meenda mũuo, na nĩmo maendee kwingĩanĩsya ateti na mwene nthĩ na kũlua nduuthĩ kwananganĩa mbũmbano sya kĩũteti, na no nginya silikalĩ yĩthĩwe mbee kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩ mũsũvĩĩku. Ĩtethyo wĩa ũsu, na tũyĩũmanya isu ingĩ siendie va. Surely, and we have a governor, we have his executive, we have his workers. Lakini ve mũndũ mwete vaya imbesa akosa, na nũndũ yu ve ala mokĩlĩtw'e nĩ ngavana Mũtũa, moke ũtw'ĩka maseneta, nĩ kana mavithie mathambi make. But Mũtũa, we tell you now, we yĩmbwa wĩyũmbanĩte kũĩva mbesa sya Masakũ kana kwovwa. Masakũ nĩthĩĩtwe vo myaka 5, na kĩla kĩ thĩna vyũ no kũvĩtũkĩthya na kũimplement kĩla twavĩtũkĩthya ta mbunge ya assembly. Ti sawa sawa? Maũndũ tũvangaa maseo, lakini twavika kũimplement, mayema. Nĩkyo mwĩw'a twĩ na thĩna ũsu. CS Matiang'i na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mko na wajibu wa kulinda Wakenya waombwe kura kwa amani na wapeane kura zao kwa amani. I cannot be a leader ya kufunikia. And I want to urge all my colleagues in Kenya, 9th will come, Kenya will remain, and will remain Kenyans. But we cannot incite Kenyans to war at this hour. Na niulize viongozi wa Marsabit, viongozi wazima ambao wana akili timamu, wanawekelea wananchi fitina wapigane juu ya siasa. Nataka niseme hivi, hiyo wakati wa fitina kwa mwananchi yeyote wa Kenya juu ya siasa umepitwa na wakati. Mũteti wa kĩvĩla kya MCA wa ndini ya Endau Malalani Kitui kya umĩlonĩ wa sua, Doctor Erastus Musyoka Mbuno, nĩwaweta imwe sya isio kauntinĩ ya Kitui ta isyokete na ĩtina kĩmaendeeo na ene nthĩ kũendeea na kũnyamaa, kĩla kyumanĩtwe na ivathũkany'o ila ineethĩĩtwe vo katĩkatĩ wa amemba ma mbunge ya Kitui na Gavana Charity Ngilu, vala wenda atongoi manyuvwa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũthũkũma mwene nthĩ na ti kũtwaa ivathũkany'o syoo mbungenĩ. Mbuno eweta kũu kĩsionĩ kya Makutano Endau Malalani kavindanĩ kala watwaĩĩsya kyathĩ kya mboya kwambĩĩsya ndambũka yake ya ũteti. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Doctor Erastus Mbuno eneena na makili ma ene nthĩ kĩsionĩ kya Makutano nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya na kũmanenge ene nthĩ mawatho ala ũkamathũkũma namo ethĩa akanyuvwa. Nĩwaweta kana kaũ ũla ũneethĩiwe katĩ wa amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na Gavana Charity Ngilu nĩ kĩmwe kya itumi imwe sya isio kauntinĩ ya Kitui ite na maendeeo, na ene nthĩ maendee na kũnyamaa mate ũmanyo uma wa ivathũkany'o ila inakũsĩĩtwe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Aitũla mũtĩ amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui ala manatongoetye nthĩnĩ wa ivathũkany'o ii, kwa kĩla aweta kana mananangie ĩvinda yingĩ mayũkitana na gavana na kũlwa kana nĩ anyuve na nĩmaĩle kũthũkũma mwene nthĩ. Aya, kĩla tũkaneenany'a, nenda ũmũtavya atĩĩ, ũthũkũmi wa kansala na MCA waĩle kwĩthĩwa ũthengeanĩe. Kũu mũikatũtosya kwa mũndũ wa kũthi kũkita mbungenĩ okite ngavana. Nũndũ wa mũkita akakwete kyaũ kũu. Na ũu nĩw'o ngũnĩte, nũndũ nenda nĩsakũe na mũndũ ndonya ũthi ũmwĩtya kĩndũ nĩtũmĩtwe nĩ mwĩĩtu-a-ia Ngenesi, ambĩa, ĩĩ, kata kĩndũ kĩu ũtwae andũ maenda. Mbuno nĩwathana ethĩwa akanyuvwa matukũ 9 mwei wa 8, akathũkũma vakuvĩ na ngavana ũla ene nthĩ ma kaunti ya Kitui makanyuva nĩ kenda kũtwaĩsya maendeeo wodinĩ ya Endau Malalanĩ, vala awete kana wodi ĩsu mũvaka ũmũnthĩ ndyaĩsa ũkwata maendeeo o na kwĩthĩa silikalĩ sya mĩtiũko syokie. Na andũ ma vandũ vakwĩtwa Kathua masyaĩaa nthĩanĩ, nĩw'o kĩtumi wa syana mbingĩ sikwĩtwa Mwanzĩa kya Kathua. Ĩ sawa sawa? Yu kĩu, aũme ngwaa syĩndũ vaya no nĩle kwĩku? No nĩle kwĩku? Nĩmũngwata kw'oko? Na aũme kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩthũku nĩ sub-location ya Syou. Yaani, ona ndĩ mũsingi wa sivitalĩ. Kũndũ kũu kwĩ andũ. Mbuno aineena mbee wa ĩkomano yĩĩ nĩwaweta maũndũ ala ũkamanenge mwanya wa mbee anyuvwa, wĩvo ũiiti mwaĩlu, kĩsomo, kĩw'ũ, kũkĩlya ũkwati wa amũika na amwaitũ, ũĩmi, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya malelũ ma isio isu. Mũkũlya atĩĩ, andũ ma Endau na Malalanĩ, ithyĩ tũyakwatie silikalĩ ya mũtuũko? Silikalĩ ya kyaũ? Ĩno ya kũũ nthĩ ya kaunti. Kuma ĩla tweekie atĩ, kuma ĩla andũ ma Endau na Malalanĩ masakũanie na takwata kaunti ĩno nditi, ndengei andũ elĩ maandĩkĩtwe nĩ kaunti ya Kitui. Tĩamba kwĩkala nyu mũtongea. Tĩĩkala nyu mũkwata. Ĩĩ, vaya sokonĩ kwitũ, andũ ala mokaa kwosany'a koti ku, mheshimiwa na andũ ala angĩ me vaa, andũ asu maumaa na kũũ. Nĩw'o kana tiw'o? Yaani, imaanisha inyia Katune ndwĩtũtũnga chenji? Ha? O na wĩ o vo, Mbuno nĩwamakũlya aatĩĩi make kũmũtetheesya kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo isionĩ isu sya Endau Malalanĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge eyũngamĩtye Mũlaimu Mavũsi, vala aweta mũuo nĩ wa vata na vena vata wa ene nthĩ na ateti kũmanya kana ũsakũani ũkavĩta, ĩndĩ mũuo nĩwaĩle kũthingĩlĩĩlwa. Sivitalĩ wa Endau watw'ĩkie dispensary 1949. Kuma ĩvinda ĩtu, o na oyu no dispensary. Tũtikũna siasa sya mũuo. Siasa sya kũnengane ndaĩa. Nĩmwambĩw'a? Siasa sya mũuo na siasa sya kũnengane ndaĩa. Nĩngwĩw'a ve andũ makwatie ũthi maũtinanga andũ. Aĩ mothi makumya kĩveti kyene ngũa, kĩveti kĩnene vetu. Aĩ nĩwĩtw'ĩkie wa Mbuno. Vaa ve mũndũ ndonotya? Vaa ve mũndũ ndonotya? Aĩ ũkwatiwe kwewete nguo ĩnya. Ete nguo ĩno. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Andũ 2,000 ma ward ya Wote na Enziu nĩmekũnĩka na mũradi wa kĩw'ũ kya kũkũnwa na sola, na kĩla kĩvingũiwe kyumwanĩ kĩĩ nĩ mũvea wa kĩw'ũ wa kaunti ya Makueni, ungu wa Gavana Profesa Kivutha Kibwana na minista mũveanĩ wa kĩw'ũ Mwandu Rachel Maundu. Kwĩanana na chairman ũla ũngamĩte mũradi ũsu, nĩ kana mekĩte mũvango wĩ mwanya kĩw'ũ kĩu na kĩla nĩ kya ndovoi na kĩla kĩ vakuvĩ na mũsyĩ wa Wote kĩvikĩe mwene nthĩ kwa kĩla nyũmba, na vala mekwĩkĩa ndĩvi ya ĩtheo na kĩla mwene nthĩ ũkaĩvaa mbola kwa ĩlungu ya myei 5. Mũradi wa kĩw'ũ kĩu wĩwetekana ta ũtũmĩte kĩmanza kya milioni 22.5, na nĩ ũmwe katĩ wa mĩradi ĩla Gavana Kivutha Kibwana wĩthĩiwe aivingũa kyumwanĩ kĩno. 2019, 2018, 2019. Kũvika vau nĩ mũradi ũtũtethetye kwĩsĩla ovisinĩ wa ngavana, nũndũ kũkovika ũmũnthĩ nĩtũvandĩtwe 22.5. 22.5 nĩsyo ila ithũkũmĩte kũvika yuyu. Twĩna milioni 5 ila tũtanamba ũthũkũma, na twĩna sola. Sola ĩla twĩ nayo nĩnĩũtũnenga kĩw'ũ ĩla kwetha na sua, ĩtangi yitũ ya 200 cubic meters ĩkausũa mũthenya ũmwe. Na ũnĩ wake tĩinenga matangi ala angĩ twĩ namo, na ũkĩ wake nĩtwaĩle kũvosya sola, nĩkwĩthĩwa vai mũndũ ũte na kĩw'ũ. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ mwene nthĩ ũla ũtanamba osa kĩw'ũ, ose kĩw'ũ. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkwata ũthũmũo mũnini, na ĩndĩ tũsyokethya o ĩngĩ na maũvoo angĩ. Kwoou ndũkatate ũthi vaasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, Nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo maw'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa John Nzola, Chairman ASK Machakos Branch. Machakos Branch ĩkomprise ya Makueni, Kitui na Masakũ. Nĩkyo kĩtumaa yĩtwa regional show, na ĩthĩĩtwe ĩrun kwa kĩlungu kĩasa, only up to mwaka wa 2020, nĩw'o twaũngamiw'e nũndũ wa corona. Na tũnaminie myaka ĩlĩ tũte na show. Ĩndĩ kuma mwaka ũũ wambĩĩa, andũ ma health nĩmanatũnengie mwanya twĩthwe tũtonya kũtembea show tũkethwa twĩ nayo. Na nĩkyo kĩtumie tũka na ũito mwingĩ nĩ kana tũseũvye show nzeo. Nĩtwaseũvisye show ĩkavikĩĩa kwoneka. Na nĩasya ona yu nĩmwene kana vaa ve ũendee, exhibitors syĩvo kwa wingĩ. Ĩndĩ nĩtwĩ na kĩla twĩtaa harvest. Harvest nĩ tradition twĩkaa kĩla wakyumwa wa mbee wa show, kyumwa kĩyambĩĩa. Tũkai kanisanĩ, tũkatũngĩa Ngai mũvea, na tũkatwaa ngetha sya mbaa mũũndanĩ. O na ethĩwa syumĩte kũla kwitũ, nũndũ wĩa witũ nĩ wa agriculture, nĩtwenda kũtranslate agriculture, ĩnonekana yĩ agriculture. Kwoou ĩla twaendie ACK, twavoya namo, twamatwaĩa harvest, na meew'a mũyo, nĩmatwĩie meũmanthĩa andũ ala menda, meũlewa, me needy. Matwĩa twone andũ amwe ala matonya kũmainewa ũtethyo ũsu. Ithyĩ twamonia kĩkundi kĩtawa APDK, Association of Physically Disabled of Kenya, Machakos School. Na twamina ũu twooka twambĩĩa ũendeea na kũtangasa show. Namba ĩla twĩ nayo ya exhibitors tĩkĩtĩkĩ ĩno yu nĩvĩtũkĩte 80. Last time ĩla twaĩ na show 2019, yaĩ 78. Kwoou tũ anticipate kwĩthĩwa na andũ mavikĩte karibu 100 kwĩanana na speed ĩla yũkĩte na ũndũ andũ mena excitement. Kwoou twenda ũthokya andũ onthe moke show nũndũ yo yĩkw'o na nĩ nene. Masukulu nĩtũtavanie kũvika masukulu 800. Na kĩla sukulu twathi, kĩla sukulu ĩnatwĩaa nĩtũũka. Assuming tũkakwata nusu ya asu, tũkeethwa twĩ na show. Karibuni nyote. Asante. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twendee na kũtambany'a ĩmwe. Vatialĩtye mwei ũmwe na mĩthenya ya ũtala, Akenya onthe mathi leveni kũsakũa ndongoi ila mekwenda imatongoesye kwa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte. Ateti ala mekwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩmaendee na kũmelelya mata kĩkavũ kya kula ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na nĩvo mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo ũtũmbanĩsye livoti mwanya ĩũlũ wa ũtalo wa kula kana akũni ma kula kuma ilio mbunge 24 sya Ũkamba. 45 nyuvanĩ mũnene ũtũiwe vaa nthĩ ya Kenya, na ene nthĩ makwata ĩvuso ya kũsakũa atongoi eũ na ala kwa oyu maendee na kwĩkũnĩa maleve no kana kũnyuvwa matukũ 9 mwei wa 8. Kwĩanana na ĩkanzeti rasmi ya silikalĩ, ũũ nĩ akũni ma kura meyandĩkĩthĩtye kuma kauntinĩ sya Ũkamba, ivo Kitui, Makueni na ĩla ya Masakũ. Kaunti ya Kitui na ĩla ĩna ilio mbunge nyanya, kya mbee e Kitui kya katĩ, kyandĩkĩthĩtye akũni ma kura 77,764 kuma wodinĩ itano sya Kitui kya katĩ. Kitui ũmĩlonĩ wa sua ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kura 65,377 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũmĩlonĩ wa sua. Nakyo Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 59,047 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua. Kitui Rural kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 55,000 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Kitui kya ĩtheo kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 75,372 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Kitui kya ĩtheo. Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nayo ĩkandĩkĩthya akũni ma kula 57,138 kuma wodinĩ inya sya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Mwingĩ ya katĩ ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 74,231 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Mwingĩ ya ĩũlũ ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 68,829 kuma wodinĩ itano sya Mwingĩ ya ĩũlũ. Kaunti ya Kitui yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 532,758. Kaunti ya Masakũ na ĩla ĩna ilio mbunge nyanya, ĩvo ya Masinga ĩna ũtalo wa akũni ma kula 68,849 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Kĩlio mbunge kya Yatta nakyo kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 82,397 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Matũngũlũ ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 75,841 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Kangundo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 60,796 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Kathiani ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 60,224 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kya Kathiani. Mavoko ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 132,163 kuma wodinĩ inya sya Mavoko. Masakũ Town yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 117,367 kuma wodinĩ mũonza sya kĩlio mbunge kĩu. Mwala nayo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 89,898 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Mwala. Ũtalo wa akũni ma kula kauntinĩ ya Masakũ nĩ 687,535. Nayo kaunti ya Makueni ĩla ĩna ilio mbunge thanthatũ, ũũ nĩw'o ũtalo wa ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura ũilyĩ. Mbooni yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 96,029 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Mbooni. Kaiti ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 65,188 kuma wodinĩ inya. Kĩlome ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 59,178 kuma wodinĩ itatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Makueni ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 102,712 kuma wodinĩ mũonza sya kĩlio mbunge kya Makueni. Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua nayo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 91,554 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua nayo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 64,740 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Ũtalo wa akũni ma kula kauntinĩ ya Makueni nĩ 479,401. Ũtalo wa ala mayandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kauntinĩ sya Ũkamba nĩ 1,400,000 699 694, kaunti ya Masakũ ĩtongoetye kwa ũtalo mũnene wa akũni ma kula. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na twĩlika mathaũnĩ, club kya Mombasa Aquatic na sukulu wa Nairobi Braeburn nĩmo makuie ũsindi mũnene nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsindanĩa kũtuva ala manambĩĩw'e ĩyoo sukulunĩ wa Bandari Maritime Academy nĩ kauntinĩ ya Mombasa. Akar Mutinda asindie ĩthaũ ya imwana katĩ wa ũkũũ wa myaka 14 na 15, nake Nalmoa Mutinda asinda ya eĩtu ma ũkũũ wa myaka 10 na 11. Today and tomorrow and Sunday, we are hosting, on behalf of Kenya Swimming Federation, the National Short Course Swimming Championship. So far, so good. Today is the first day. We're expecting more action tomorrow and Sunday. So far, we have about 12 teams. Those locally based here like Bandari Swim Club, Blue Ocean, Mombasa Aquatic, Mombasa Parents, and some from Nairobi like Nairobi Academy, Otter Swim Club, Poseidon, Sevi, and of course Braeburn Swim Club. This particular championship is a season ender for this calendar. It's a short course, then we stop, we begin again in September for new season. We are having about 519 entries so far, about 108 athletes coming in for this championship. Mombasa has always been a good home to host the short course championship because of the weather, low altitude. We expect that swimmers post very, very good times because these are the times that go into the national database to select swimmers for other international championship going forward. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Tũkomane wĩoo saa 2:40 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala.